Shout out yung budoy guys, oh. Oh. Dalagan guys. Init kayo guys. Punal na po. Biyahe na po to guys. Partner guys, oh. Team 33. Sunod ba guys, so team 59 guys. Camping lang ta mga bihedor. Kung kainit sa panahon, ulan, init. Tanter yung balo ng tubig. Mura to guys. Bye bye. Thank you for watching. At unit guys kay init kay sa gawas. Bye bye guys.